Bukajan Police Station angkang kedam tang matijong ni phai ke thom ada por phai truck malom sangti hidi along ihu makar kar thangpon container truck kachingkoi phira jok kar thangpon akar mukha nahok et anpin lo bangso container truck kachingkoi long phit aputha ke thek dun long atumpen kapachini pon atengki container truck bangke Guwahati pen ke bangbom NL01 AC 4068 Lahori janan kapali jipu ke dam bomahut sangti hidi pen paglang sodak National Highway thom ke bra sirkep atwara kungalong men amethang chapharle phit pusi thanpon kachingkoi phit container truck arloke thapona gari lake Bolero humni Scorpio humni lapen Mahindra XUV 700 humni pangrumpet pen hum truck gari abangke hingno pon edlo ka hingno ed hum truck gari pen kadogwe kuti siamuya tangka na hokpon lo Bukajan Police atuma poroteng pen adim palidunsi kidoana sideng pon lo bonta kopai ke mipiga jok maduda areng keso ahiring tang pikabang abilang kachingkoi pheda container truck driver Deepak Jha ka chethan pon atengki towar ke bang bomahut neme kame iya jokti kachingkoi longlo pusi chethan pon Bukajan pen Ananterang Karbi Anglong live